Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы инеизакны 25 зҵаара инареиҳаны ирыхәаԥшит. Очамчыра «Тиага» афымца ихшарҭаҿы иахьа шьыжь аахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Иԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Ладикәа Какалиа. Аматематика аԥсышәала арцәажәара хықәкыс иҟаҵаны аҵарадырра усбарҭа викторина мҩаԥыргеит. 2022-2025 шықәсқәа рызтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аиҭакрақәа ралагалара, Аԥсни Шьамтәылеи рқыҭанхамҩақәа рминистррақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара, аԥсыӡкразы аквота ашьақәыргылара уҳәа инеизакны 25 зҵаара инареиҳаны ирыхәаԥшит аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аилатәараҿы иззааҭгылаз раԥхьатәи азҵаара 2022-2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аиҭакрақәа ралагалара ауп. Уи инақәыршәаны амыругақәеи атехникеи зегьы ахә аныршәалак аамышьҭахь ауп аԥара аназоужьлахо. Убасгьы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Шьамтәылатәи Арабтә Республика ақыҭанхамҩеи аграртә реформеи рминистрреи ақыҭанхамҩа ахырхарҭала аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵарц аицәажәарақәа рымҩаԥгаразы ақәҵара рыдыркылеит. Анаҩстәи азҵаарақәагьы ақыҭанхамҩа иазкын: 2023-2024 шықәсқәа рзы акамшьи акразы аквота 27 000 тонна ашьақәыргыларазы. 500 метра аҟәара иазааигәаханы аԥсыӡ акра ҟалаӡом. Аилатәараҿы акамшьи акра анаӡтәи абиологиатәи ресурсқәа рхархәаразы иақәу ахә аԥхьаҟа иҵегь иалацәажәарц иахыргеит. Ииуа ахәыҷы изы аҭаацәа ироуа зныктәи аԥара ацҵаразы ақәҵара рыдыркылеит. Иара инақәыршәаны, ани аби руаӡәык, мамзаргьы рҩыџьагьы аус руазар, 27 000 мааҭ роулоит. Аус зымуа ани аби 22 000 мааҭ. Ақәҵара аусура иалагоит 2024 шықәса инаркны. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит амаҵзуратә командировкақәа рахь аусзуҩцәа рышьҭразы ақәҵара аиҭакрақәа ралагалара. Урҭ изларҳәо ала, уахыки-ҽнаки рзы Аԥсны иахьаҵанакуа 230 мааҭ артәоит, Урыстәылатәи Афедерациа Москвеи Санкт-Петербурги иаламҵаӡакәа 1200 мааҭ, Москвеи Санкт-Петербурги 1450 мааҭ. Аилатәараҿы ашықәс ҿыц азы аԥсаҵлақәа рыхҵәара алмыршаразы ахылаԥшра арӷәӷәара шазгәаҭо рҳәеит. Убасгьы адгьыли обиектқәеи ирызкыз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра «Тиага» захьӡу афымца ихшарҭаҿы иахьа ашьыжь инаркны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан. Араҟа аспециалистцәа ирыԥсахит ақыҭақәеи ақалақь ахәҭаки фымца-лашарала еиқәзыршәо афымца ихшагақәа 10. Ажәабжь иациҵоит Алиас Корсаиа. Ари афымца ихшарҭаҿы хышықәса раԥхьа иҟалаз амцакра иахҟьаны аамҭак азы иара иаҵанакуа ақыҭақәеи ақалақь ахәҭақәеи фымца-лашарада иаанхеит. Апроблема аӡбаразы аамҭала Аҟәатәи афымца ихшарҭа аҟынтәи арахь иааргеит арезерв азы ирымаз амыругақәа. Абра игылан анкьа аячеикақәа ҳәа изышьҭоу аихшарҭақәа зегь блит. Убри ахырҟьаны усҟантәи аамҭазы лашарада иаанаҳмыжьырц азыҳәан абри аячеикақәа, иахьа ижәбо аихшарҭақәа, подстанциа Аҟәантәи иҳаман ҳааит, нас уа ԥсыхәа ахьынӡамаз еидкыланы егьины, нас иҳаман ҳааит, иҳаргылеит, алашара раҳҭеит, усҟан аамҭала иаҟаз ячеикақәа абарҭ. Уажәтәи аамҭа азыҳәан абарҭ аячеикақәа аимхра ҳаҿуп, акабельқәа рымаҳхуеит, наҟтәи аганахьала ииаҳгоит. Аамҭала иаагаз амыругақәа рыԥсахра алыршоуп Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Афымца ихшарҭахь иааргеит иҿыцу амыругақәа 10, иқәгылаз дырхынҳәуеит «Сухум-1» захьӡу Аҟәатәи афымца станциахь. Аспециалистцәа ражәақәа рыла уи иалнаршоит астанциа иамоу ақәыӷәӷәара аиҵатәра. Абарҭ абра ижәбо аихшарҭақәа Очамчыра азыҳәан, нас абра абылра ашьҭахь аминҭ рҭыԥ ааны иааганы иқәдыргылеит, иаахәаны. Абра жәацырак ыҟоуп, ввод ҳәа изышьҭоу, собственные нужды и отходящие аихшарҭақәа, отходящие ячейки. Уажәы абарҭ акабельқәа абра ҳазҿу зегьы анаантә ииаган абрахь иаԥшьны, иахьа амш иалагӡаны абарҭ аячеикақәа ижәбо аихшарҭақәа аус адҳаруеит, иахьа иаҿаҳкуеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыдыԥхьалан Амшын Еиқәа афымцамч иаҵанакуа абригадақәа зегьы. Аусурақәа цонаҵы, ԥхынҷкәын 1, ашьыжь асааҭ 10 инаркны ашьыбжьышьҭахь асааҭ 16-нӡа алашара рымамызт ақыҭақәа Басла, Хәрека, Ԥақәашь, иара убасгьы ақалақь Очамчыра ахәҭак. Имҩаԥгаз аусурақәа ирықәхарџьуп 17 миллион мааҭ. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз агәымшәаразы амедал занашьоу Ладикәа Какалиа. Мрагыларатәи афронт аҿы агәыԥ Каскад далан, ажәыларақәа раан гәымшәарыла ихы ааирԥшуан. Аԥсадгьыл ахьчаҩ игәалашәара иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ладикәа Какалиа аибашьра ианалага ибџьар шьҭыхны иҩызцәа даарывагылеит, иара дыргәаладыршәоит згәы разыз, иҳалалыз уаҩны. Даара зџьабаа рацәоу уаҩуп. Иара, иаб иашьа иԥацәа, иаб иашьцәа, иара, дара, иара иашьцәа еивагыланы зегьы имаҭацәа инадыркны аибашьра иаҿагылаз ракәын. Абарҭ Мықә, нас, Раду иара абжьара аҳәаа аҿоуп иахьынхо. Абри ақырҭуа раԥхьа даннақәлоз, рыҩнқәа аԥхьаӡа зыҩнқәа рблыз абарҭ Какалиаа роуп. Ҳара ҳахьаҿагылаз 300 метр ракәын ибжьаз дара рпозициеи ҳара аԥсуаа ҳпозициеи. Абарҭ рыҩнқәа рыблыхақәа ҳрықәгылан, Амиран Какалиа иҩнаҿы амардуан заҵәык акәын инханы иҟаз, егьи зегьы ықәҷыҷаан иҟан. Абни амардуан ҳхаланы, иҳаракыроуп ҳәа убрантәи ҳақәгылан, абри амардуан аблыха ҳақәгылан акәын убрахь хысрақәагьы шыҟаҳҵоз. Ҳалшоз ахәыҷала снариад аагароума, уажә ианаалоз убри аҽны, ана ҳа ҳпозициаҟынтәи аснариад аагатәыс иҳауит. Ара атанкқәа ааины игылеит, ҳа ҳтәқәа аснариад ҳамам рҳәеит. Шьапыла мацара Аԥстәыла Шьардиниаа рхәаҟынтә ишҳаихсуаз аснаиперцәа, снариад 20, 40 цыра ааганы абра ацхыраара рыҭаны, убри аҽны ҳхәыҷқәа анҭахоз. Уи иҵегьы убыс ацхыраара ҟаҳамҵазҭгьы, иҵегьы аҿар ҳацәҭахон, рхы иамеигӡеит, действительно, нас ҳара ҳамаӡацәагьы иҳалшоз ҟаҳҵошәа анырба, иԥхашьаны, зхы иацәшәозгьы еибарганы иҳашьҭалт зегьы. Ладикәа Какалиа иман 10-ҩык ахшара, иԥеиҳаб Гарик аибашьраҿы дҭахеит. Усҟан Ладикәа иҷкәын анышә дамеидеит иашҭаҿы, аҽны аиҿагыларақәа ӷәӷәан. Аԥсыжра аамышьҭахь, рнышәынҭрақәа ахьыҟоу, Радунтә уаныԥшлак иубоит анышәынҭрақәа, анышәынҭраҿ дган дырзымжӡеит, анышә дырзамҭаӡеит, ашҭаҿ дижит, иҷкәын иашҭаҿ дижит. Уи изакәу шәазхәыц, анышәынҭра аҟынӡа узымнеиуа, убыс еиԥшала ахысрақәа, убыс еиԥшала абомбақәа, снариадқәа каҳауан. Изхысҳәаауа, даараӡа аџьабаа ду збаз иоуп, изхызгаз иоуп, зны ақыҭантәи, нас, уа аҩнынтәи сан, абас зынчара аҟара макәанк иҭаԥсаны аԥш сылҭеит, нан, лҳәеит, абри ахәымҽха уанаауа илаганы уаа ҳәа. Иара азлагарагьы уа иара иҿы акәын иахьыҟаз, аӡы злагара. Абри сыман сааит, Ладикәа, сҳәеит, иаҳәа, абри ахәымҽха санцо изгоит, абри сзылага, сҳәан. Уара изакәи ари иааугаз, иҳәеит, ари амакәан хәыҷы иҭоу, ари иара алу иахәланагалар уа иаанхоит, арахь иаҿыҵуеи, иҳәеит. Абри ауп иҳамоу, инҵәеит, сан исылҭаз абри ауп, сҳәеит, уаҳа ҳамам. Даахәаԥшын, аиеи, уца, уца, нас, уца ахәымҽха уааи ҳәа сеиҳәеит. Нас ҳарҭ ҳусқәа ҟаҵаны егьины ахәымҽха ари смакәан згоит ҳәа сааизар, асакьабжа еиҳара аԥш лаганы, убри анаасгәалашәо, сылаӷырӡқәа аауеит. Дад, иҳәеит, ига, ухәыҷқәа амла иумыркын, ига, дад, абри ҳәа. Абас сеиҳәеит. Ахаан абри схашҭуам. Иара иҭаацәараҿы агәымшәара биԥарала иааргоит. Ладикәа Какалиа имаҭа Ринат Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыда далахәуп. Иара хатәгәаԥхарала еибашьра дцеит. Уаҟагьы ихы гәымшәарыла иааирԥшуеит. Арҭ амшқәа рзы ахәра иоуан агоспиталь аҿы дышьҭоуп. Абра хатә гәаԥхарала ус дцаны убра дыҟоуп, абри пятнашка ҳәа изҿу убра деибашьуеит. 33 шықәса ихыҵуеит иара. Аԥхьа дҭахеит ҳәа ҳаҳаит. Нас аибашьра дуӡӡа хлымӡаах цоит, аҷкәынцәа ҩыџьа Ачба Дасаниа ҭахеит. Агәымшәара дуӡӡа ааирԥшит ҳәа абас иҳаҳауеит, аҷкәынцәа аҟан, ҳашьцәа аҟан, иаб иашьа даҟан убра дбаны, абас иааит. Ладикәа Какалиа анышә дамадахоит амҽыша, дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Мықә. Аматематика аԥсышәала рцәажәара. Абри хықәкыс иҟаҵаны Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра усбарҭа аматематика лахҿых захьӡыз авикторина мҩаԥыргеит. Ахәмарра еиҿкаан ақалақьтә школқәа ахԥатәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара. Амаҭәар аматематика азҵаарақәа зеиԥшраз, насгьы урҭ рҭакқәа ашкол хәыҷқәа аԥсышәала ишыҟарҵоз иазкуп ҳанаҩстәи анҵамҭа. Хьӡы-ԥшала аҩныҟа ҳхынҳәыроуп, абас ргәы иҭырҳәаауан авикторина зҽалазырхәраны иҟаз ахәыҷқәа. Аматематика лахҿых еиднакылеит ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа, хаҭала ахԥатәи аклассқәа. Авикторина мҩаԥысуеит ҩымш, актәи амш азы аматематика ԥсышәала идырцәажәоит, аҩбатәи амш аан ари амаҭәар урысшәала иазнеиуеит. Ахәыҷқәа зегьы бзиа ирымбои аматематика? Убри инамаданы сгәы иаанагоит, иахьа зегь раҳа издыруа аматематика зыхшыҩ ибзианы аус зуа иаҳдырбап ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ашколқәа иазыҟазҵаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит арҵаҩцәа, избанзар, имариам аус ҳнапы азаҳкит. Ус ҳашнеиуаз, зегьы иреиӷьу аматематик ҳәа иаарту абзиа, абри аматематика 11-тәи акласс даналго, џьара аартырак ҳирбаргьы ҟалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара, аманшәалара. Мҩамш! Зынӡа авикторина иалахәын акомандақәа фба, ҽакала иуҳәозар, фышколк, гәыԥк, фҩык рыла ишьақәгылан. Агәыԥқәа реишьҭагылашьа, азҵаарақәа рҭак аԥхьа ҟазҵо зусҭцәоу аилкааразы имҩаԥган ацәҭаԥсара. Анаҩс ахәмарра иалагеит дасу игәыԥ адевиз дырдыррала. Агәыԥқәа зегьы анеибадыр ашьҭахь ииасит аматематика иадҳәалаз азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵарахьы. Уи азы ирзалхын минуҭк. Рбаӷьк, аҿыҭыбжьы ҷкәынак даанарԥшуеит. 10-ҩык аҷкәынцәа раарԥшразы заҟа рбаӷь аҭаххозеи ҳәа иқәгылаз азҵаара аҭак аҟаҵаразы иаразнак зегьы рнапқәа ирҩахеит. Иҟалоит акы, акы даанарԥшуазар, 10-гьы иаанарԥшуеит. Ақәыԥшцәа, ииашоуп. Имариаз азҵаарақәа рҟынтә иуадаҩыз рахь ииасит. Заҟа ҟалозеи иара иҵоу дырга хԥа хыԥхьаӡара иагурхар, иреиҳау дырга заҵә хыԥхьаӡара? Шәара ишәдыруама, ахԥатәи акласс аҵаҩцәа аматематика ԥсышәала ишеилыркаауа арҵабыргуеит ииашаны иҟарҵаз аҭак. Шәыхиоума? 91, ари аҭак иашоуп. Дара исоуҳәозар, иреиҵоу дырга хԥа хыԥхьаӡара иарбану? 100. 100. Иреиҳау дырга заҵә? 10. Аҟәыбҷа, ииашаны иҳәеит зегьы. Сынтәа ҩышықәсоуп аиԥш зеиԥшу викторина мҩаԥыргоижьҭеи. Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ари аҵарадырра аҟазшьа злоу ахәмарра русмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакуп. Ахԥатәи аклассқәа рыбжьара иҟаҳҵеит, насгьы ахԥатәи аклассқәа ушьҭа рҽазыҟарҵоит аԥшьбатәи акласс ахь аиасра, уаҵәҟьа олимпиада зхалазырхәқәоугьы уаҵәҟьа абри авикторинаҿы иааԥшыр алшоит, ибзианы аматематика иазҿлымҳақәо, аматематика бзиа избо, зыхшыҩ иазцо абра иалукаартә еиԥш. Даараӡа ҳшымгәыӷӡоз, даараӡа ибзианы иалҵит ҵыԥх, агәаҳәара дуӡӡа рызцәырнагеит ахәыҷқәа, убри азоуп сынтәагьы изаԥшьаҳгаз иацаҳҵарц убри авикторина. Иҵегь ҳара иаҳԥеиԥшны иҳамоуп сынтәа аҵара шықәса аҩныҵҟа аҭҵааратә конкурс аԥсуа бызшәа азыҳәан. Уи азыҳәан сынтәа ус иҟаҳҵеит, аматематиказы авикторина ҟаҳҵап, аԥсуа бызшәа азыҳәан аҭҵааратә конкурс, уигьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, макьана ҳгәы иҭоуп иҟаҳҵарц. Аматематика иазҿлымҳау, уи ибзианы зхы иаԥнаҟәо ахәыҷқәа дасу рышколқәа рыҟны иалырхуан. Алогикатә хәыцшьа иаҳа изцааиуа ҳәа ирыԥхьаӡаз роуп авикторинахь ааԥхьара заузгьы. Ахәбатәи ашкол аҿы ахԥатәи аклассқәа иҳамоуп ԥшьба. Убарҭ аклассқәа рҟынтәи иалаҳкааит иаҳа нас зыхшыҩ ҵарыз аматематика аганахь ахәыҷқәа фҩык. Нас убарҭ еидкылан акласск аҿы еицазыҟасҵон, иҵегь арҵаҩцәагьы сыцхраауан, хымԥада, аха нас иаҳа аҭакԥхықәра са сганахь иҟан уҳәар алшоит. Ахәыҷқәа рганахьала ргәырҵҟәыл бзиоуп, аԥсшәазгьы ҳацәгьаӡым. Ҳашкол нас ус ҳхьысҳаны ҳаҟаӡам, аҵакы бзианы егьины еилыркаар, алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа аус рыцура маншәалан, иашаҵәҟьаны. Авикторина аматематика лахҿых аҟны аиааира ргеит ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәынмза 2-и 3-и рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 7-12, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.